நீங்கள் ஊழியர்களிடம் தெரியப்படுத்துங்கள் அல்லது 999 என்ற எண்ணில் காவல்துறையினரை அழையுங்கள்.对你是严重的对不起，如果被发现，将交由警方处理。மானபங்கம் ஒரு கடுமையான குற்றம். நீங்கள் பின்பற்றால் போலீசிடம் ஒப்படைக்கப்படுவீர்கள். Doors are closing. Next station, Queenstown. Jangan tinggalkan barang Anda tanpa diawasi. Jika Anda ternampak orang atau barang yang mencurigakan, sila laporkan kepada kaki tangan kami atau tekan butang kecemasan yang terletak di tepi pintu kereta api. Queenstown. Queenstown.